umbaje ngo ryari namenyanye na Maison Shalom ntikinyorohera ahubwo ryari namenye Magi. Magi namumenye kera ari umugenzi w'abavyeyi banje, Maison Shalom itarabaho. Magi turi abana batoyi twari tumuzi, reka mvugishe ukuri ko ntitwari tuzi ko amashokora akorerwa ahandi hantu, twari tuzi ko Magi ari wakora amashokora. Kubera ko uko tumubonye kwari ukwiruka akaduha amashokora mu isakoshi yiwe, yamye akunda kugendana isakoshi, kandi mu isakoshi yiwe hakunda kuba harimo imbombo, hakunda kuba harimo amashokora. Abana rero twakuriye hamwe, twakuranye, twakuze tuzi ko Magi ari umuntu afite ibintu mu isakoshi by'abana. Uko niko namumenye imbere. Hanyuma mu nyuma Maison Shalom hamaze kuba intambara mu 1993, Maison Shalom yatangura iruhande yo muhira twarababanyi. Maison Shalom rero yatangura rera abana b'imfuvyi, ifasha abana bacitse ku icumu, bafite ibikomere biboneka ku mubiri, byari bikomeye ico gihe. Jewe ico gihe sinavuga ngo hari ico na Maison Shalom yamfasha kinini, ndetse ko abana bayo twagina tugakina igacika nk'umuryango. Ariko inyuma twageze igihe natwe tubura abavyeyi nabo tuvukana n'abavyara bacu twabana muhira. Hanyuma Maison Shalom rero ico gihe ntiyafasha abana ifise mu kigo gusa, yarafasha n'abandi bana b'imfuvyi bari hanze y'ikigo mu makomine yose mbere n'intara nyinshi zitandukanye. Ariko jaho nabona nuko abana benshi b'imfuvyi twabana muri quartier, Maison Shalom yaraza ikatugaburira, hageze kuja ku ishuri bakaduha amakaye tukagenda ku ishuri, tugarutse bakaduha ibintu bitandukanye bidufasha kubaho neza. Uko niko Maison Shalom nayimenye, uko niko Magi namumenye kera, uko niko twakuze muri Maison Shalom tubanye nayo, ariko kandi idufasha. Mu nyuma je naragiye ndiga amashuri, hanyuma ndakorera n'ibindi bigo bitandukanye, ndakorera yandi ma organisation atandukanye. Kuva rero mu 2012 niho naje gukora muri Maison Shalom, shikira muri iki gisata cyo kumenyesha amakuru, ko ari byo nari narize no mu ishuri, shikara ico nkoreramwo kugeza uyu munsi nico ndongoye muri Maison Shalom. Shalom, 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 Maison Shalom rero ico gihe twabona ari iyo kwisanzu, reka ndavyitena gutyo, hari kwisanzu. Mu nyuma ko umuntu aca ubwenge akabona harimo n'abanyagasanda, icika yasanzu na gasanda aho ni mu Ruyigi. Mu nyuma uciye ubwenge ukabona harimo n'abanyagisuru, harimo n'abanyakinyinya, harimo n'abanyagitega, icika yi Burundi. Mu nyuma tumaze gukura nkanje maze kuza muri Maison Shalom, naciye nsanga reka ndakubwire, nasanze iri sous regional, nasanzemwo abakongomani, abanyarwanda babaye réinsérés, basubijwe iwabo, hari abana bafunzwe mu mabohero. Mu bikorwa nyamukuru nari nshinzwe gukora hari mwico imbere yuko tuvi Burundi, hari mwico gufasha gufungura abana bari mu mabohero i Bujumbura, mu ntara zitandukanye. Nukuvuga ngo nasanze ari yakarere. Ariko ivyo byose tukaguma tuzi yuko ari ubutumwa dufise mu Burundi. Yitwa na Maison Shalom mu Burundi. Ako kuva mu 2015 tukagera hano tukayuguruza, ikaba enregistré comme ONG international. Twatahuye yuko ubutumwa bwacu buri international, so ubutumwa bwo kugaranira ahantu hamwe, ahubwo n'ubutumwa bwo dukwiye kureka bukaguka bugasasagara bukagera kure. Ubu rero buhoho Maison Shalom urumva twumvise ijambo nyamukuru ry'uyu munsi nuko igiye kurengera kano karere icikevi kuri international. Aha bari muri Italy bugura Maison Shalom, tukagenda tugasangira ivyimvyo bingene boyibandanirizayo. Hari nama twakoranye n'abari muri Norvege mu misi heze, nako n'abari muri Sweden, turako turabira hamwe ukuntu nabo bogira ikigo Maison Shalom hari. Bariko baravuga bati urumva ivyo bikorwa by'urukundo bisa gutyo birakenewe ahantu hose, kuko ahantu hose hari ibibazo. Maison Shalom rero ni iza ahantu hari ibibazo, iza ahantu hari urwanko, iza ahantu hari umubabaro, iza ahantu hari bikomere. Kujya mumvise ko ari abantu benshi bafashijwe na Maison Shalom bari barakomeretse badashaka kuja mu bantu ngo batinyuke. Ahantu hose hari, kandi ivyo navyo ahantu hose hari abantu biba biriho. Ubu rero tugeze ku ntambwe yuko tugurura Maison Shalom ahantu henshi hatandukanye. By'ukuri tukaba Maison Shalom International, tukareka ubwo butumwa bwiza, ubwo butumwa ntitubwugarane, ubwo butumwa bw'urukundo ntitubwugaranire muri twebwe n'abacu gusa, ngo abarundi gusa canke abo ngaha muri Grand Lac gusa, ariko twugururire n'abandi bose bakeneye ubwo butumwa bw'urukundo tukabushikana. Shalom, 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 Shalom.
sinzi ko novuga ngo hariho ibanga dufise gusumba yani mashirahamwe ariko irikuru rikomeye nuko nkuko uwatanguje uno muryango kino kigo atubwira kandi tuvyumva ko ari vyo nuko kino atari gikorwa ciwe atari n'igikorwa c'umuntu yatanguye ahubwo ari umuhamagaro w'Imana wamuhaye gukora ibi bintu uwo rero ntuzima kandi ugenda uraguka ku buryo twebwe urabona amakonte barayugaye Burundi amazu barugara n'ubu baracugara ariko ntibihagara ahubwo biraguka bitera vyaguka novuga ngo turakunda no gukoresha ico kigereranyo ni nk'imbuto imbuto urabona kugira ngo zisubire kunaga zirabora wogira ngo rurapfuye urubuto ariko ruba rugiye kunaga kandi iyo runaze runaga vyinshi numva umenga rero sibanga rindi nuko uravye n'ingene ubutumwa bwatanguye urazi turamaze gufasha n'abandi kugurura amashirahamwe turamaze gufasha n'abandi gukreya ama projet hatangura ivyimviro hagakurikira ibikorwa ariko uravye Maison Shalom hitandukanye n'andi mashirahamwe hatanguye ibikorwa mu mategeko Maison Shalom yavutse mu 1994 mu vy'inyandiko mu vya reglement mu buryo buri legal mu kwa gatanu mu 1994 kandi yari yatanguye mu bikorwa urumva biracuritse tukavuga ngo biracuritse aho abandi bahera ku nyandiko n'ama projet ama financement hama ibikorwa twebwe hatangura ibikorwa hanyuma hakaza mu nyuma kubiregerariza kandi urukundo ibikorwa by'urukundo urazi ko ntibikeneye uruhusha rwinshi yego